Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫурт тӑрринчен тумла юхать. Ҫанталӑк ӑшӑтни пӗрисемшӗн ырлӑх, теприсемшӗн яваплӑ ӗҫ. Ҫар ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Республикӑра хӳтӗлевпе спорт тупӑшӑвӗсен уйӑхлӑхӗ пырать. Тӑван чӗлхе – атте-анне чӗлхи. Шупашкарта чӑваш ҫамрӑкӗсен пӗрремӗш форумӗ ӗҫлерӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республика бюджечӗн тупӑш пайӗ 8 миллиард та 367 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Вӗсен 26 проценчӗ хамӑр ӗҫлесе илни. 74 проценчӗ ҫӗршыв хыснинчен паракан укҫа-тенкӗ. Кӑҫал килекен субсиди виҫине хушма тупрана туллин те тухӑҫлӑ усӑ курас ыйтусене паян правительство ҫуртӗнчи ларура тишкерчӗҫ. Чӑваш Республикин финанс министрӗ Светлана Енилина кӑҫал федераци министерствисемпе пурӗ 57 килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетме палӑртнӑ терӗ. Вӗсен пӗтӗмӗшле калӑпӑшӗ 6 миллиард тенкӗпе танлашать. Паянхи кун тӗлне электронлӑ бюджет тытӑм урлӑ 55 килӗшӗве ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Республикӑра регион проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме федераци министерствисемпе 42 килӗшӳ тунӑ. Чӑваш Енри пӗрлештернӗ бюджечӗ нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне 12% ытла пурнӑҫланнӑ. Тӑкак пайӗ 3% ытла. Финанс министрӗ Светлана Енилина конкурс ӗҫӗсене контрактсене алӑ пусса ҫирӗплетессине ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗҫлемеллине каларӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев укҫа-тенке вӑхӑтра куҫарса памаллине, вӗсемпе вара тухӑҫлӑ усӑ курмаллине палӑртрӗ. Сочире Раҫҫейри инвестици форумӗ вӗҫленчӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан делегаци те хутшӑнчӗ. Паян правительство ҫуртӗнче форумра туса ирттернӗ ӗҫсене тишкерчӗҫ. Чӑваш Ен экономикине аталантарма тата халӑхӑн кулленхи пурнӑҫне ырӑ витӗм кӳме пулӑшакан килӗшӳсем чылай тунӑ. Республикӑри сывлӑх сыхлавне вара регион шайӗнчи ӑнӑҫлӑ тӗслӗх тесе хакланӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Галина Титарчук, Борис Андреев. Канмалли кунсенче тӗп хулара 7 автобуспа 4 троллейбус хӑйӗн маршрутне улӑштарчӗҫ. Ҫак ҫӗнӗлӗх уҫӑ хула порталта йӗркеленӗ сасӑлав хыҫҫӑн пурнӑҫа кӗчӗ. Шупашкарта пурӑнакансен ыйтӑвне мӗнле пурнӑҫланине хула администрацийӗн ертӳлӗхӗ сӳтсе яврӗ. Малтанласа ҫӗнӗлле ҫӳрекен транспорт чарӑнӑва вӑхӑтра ҫитнине тишкерсе тӑрӗҫ. Ку енпе ыйтӑм та ирттернӗ. Унта 2000 ҫын хутшӑннӑ. Чарӑнура тӑракансен 10% ҫеҫ хӑш-пӗр автобуссемпе троллейбуссем урӑхла ҫулпа чупма пуҫланине пӗлменнине палӑртаҫҫӗ. Ҫынсем пурте тенӗ пекех ҫӗнӗ маршрутсемпе кӑмӑллӑ. Хула ертӳлӗхӗ кашни район администрацийӗн пуҫлӑхӗсене халӑхпа калаҫу ирттермеллине, транспорт мӗнле чупнине куҫран вӗҫертмесӗр малалла тӗпчеме хушрӗ. Транспорт реформи вӗҫленмен-ха. Улшӑнусем тата та пулма пултараҫҫӗ. Тӗп хуларан Ҫӗнӗ Шупашкара чупакан автобуссемпе те ыйту ҫак кунсенче уҫӑмланмалла. Пухӑннисем юсав ыйтӑвне те ҫӗклерӗҫ. Хулара теплосеть, водоканал, коммуналлӑ технологисем пӗрлешӳсем укҫа-тенкӗ хывмалли тата юсав программисемпе тимлеҫҫӗ. Анчах та коммуналлӑ технологисем тулли мар яваплӑ пӗрлешӳ ӗҫӗ кал-кал пымасть иккен. Ҫакӑн пирки ларура хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсемпе тимлекен ҫумӗ Владимир Филиппов пӗлтерчӗ. Асӑннӑ пӗрлешӳ электричество тытӑмӗсене укҫа-тенкӗ хывмалли программӑсене вӑхӑтлӑ пурнӑҫламасӑр ӗҫе чарса пырать. Кӑмӑлсӑр пулни пирки предприятие пӗрре мар ҫыру янӑ. Лав вырӑнта хускалманнипе килӗшӗве пӑрахӑҫлассипе тавӑҫ тӑратнӑ. Кӑҫал хулари предприятисен графикпе чӑрканӑ пралуксен тытӑмне ҫӗнетмелле, ӑшӑ трассипе шыв тӑрӑмне тӗплӗ юсамалла, ӗҫ хатӗрӗсене ҫӗнетмелле. Программӑсемпе ӗҫленӗ чухне нимӗнле чӑрмав та пулмалла маррине, ӗҫе вӑхӑтлӑ вӗҫлемеллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Ҫуркунне ҫывхарать. Ҫанталӑк пӗрмай улшӑнса тӑнӑран ҫурт тӑррисенче пухӑнса кайнӑ юр ирӗлме те тытӑнчӗ. Тумла пӑрӗсем вара ҫурт умӗпе иртен ҫӳрекенсене хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Шупашкарта лару-тӑру лӑпкӑ-и? Ҫакна пӗлес тесе эпир хула урамӗсене тӗрӗслеве тухрӑмӑр. Пурӑнмалли ҫурт тӑррисенчи юрпа пӑра мӗнлерех тасатнине Шупашкарти Калинин районӗн ертӳлӗхӗ сӑнасах тӑрать. Халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси кашни пуҫлӑхшӑн чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри пулмалла тесе шутлаҫҫӗ вӗсем. Калинин районӗнчи паянхи куна 742 нумай квартирлӑ ҫуртсем, 238 домра скатные кровлисем. Ҫак кровлисем ҫинче в основном снежные юр шапкисемпе сосулькӑсем пухӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та в основном пирӗн виҫӗ управляющая компани, управляющая компания текстильщик, управляющая компания НИДИ тата ЗАО Южный управляющая компанисенче ҫав скатная кровлисем нумайтарах. Ҫав управляющая компанисенче каждый кунах бригадӑсем ӗҫлеҫҫӗ, шапкӑсем юр шапкисене снимать тӑваҫҫӗ, сосулькӑсене тасатаҫҫӗ. Яваплисем пур ӗҫе те вӑхӑтра пурнӑҫлаҫҫӗ. Ку енӗпе вӗсене ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем те пулӑшаҫҫӗ. Кашни пуҫтарса ӗнтӗ. А ыттисем тухаҫҫӗ-и? Тухаҫ. Кунта та тухать. Пурте пӗрле ҫавӑн пек ӗнтӗ туслӑ пуҫтарать, тасатӑр ӗнтӗ кунта эсир. Ага. А кунта ҫав пырсене тасатсах тӑраҫҫӗ вара ҫурт тӑрринчисене? Эрнере пӗрре тасаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен Шупашкарти хӑш-пӗр районсенче кӑлтӑксем пурпӗрех пур. Юлхавлисем пӑр тумламӗсене тасатма васкамаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хулара ҫеҫ мар, ялта пурӑнакансен те ҫуртсем ҫумӗпе утмалла мар. Тимлӗрех пулнине нимӗн те ҫитмест. Инкекрен ҫӑлса хӑварма пултарать. Вунӑ ҫула яхӑн кӗрленӗ Афган вӑрҫи паян та халӑх асӗнчех. Ӑна нимӗнле те манаймӑн. Хаяр ҫапӑҫусенче пин-пин салтак пуҫ хунӑ. 1979 ҫулхи раштавӑн 25-мӗшӗнче совет салтакӗсене Афганистан ҫӗрӗ ҫине кӗртме пуҫланӑ. Тепӗр вунӑ ҫултан ҫеҫ 1989 ҫулхи нарӑсӑн 15-мӗшӗнче салтаксене каялла илсе тухнӑ. Унтанпа кӑҫал 30 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш Енре кун ҫути курнӑ 5000 ытла ҫамрӑк Афганистанра ҫар службинче тӑнӑ. Тӑван халӑха, Совет ҫӗршывне шанчӑклӑ упрама тупа тунӑ салтаксем вилӗм хӑратсан та каялла чакман. Юлашки юн тумламӗчченех ҫапӑҫма хатӗр пулнӑ вӗсем. 1980 ҫулта эпӗ хамӑн юлташпа Шуйскин Леонид Ивановичпа Ульяновское высшее военно-техническое училище пӗтернӗ. Ҫав ҫулах пире эпир вӗреннӗ чухнех ултӑ ҫын рапорт ҫырса панӑ добровольно Афгана кайма. И ҫав эп августра уже Афгана кӗнӗ. Эп служить тунӑ автомобильный бригадӑра. Рейсра пирӗн яланах пулнӑ 50 машинтан пуҫласа 75 машина ҫитиччен. И пирӗн машинсем чӑтӑлса каятчӗҫ. 3 километр ҫурӑ, 5 километр ҫурӑ пулнӑ. Эп яланах старший колонна ҫӳренӗ, малти машин ҫинче ҫӳренӗ. Вот. Пирӗн пӗр рейсра эпир ҫухатрӑмӑр, конечно, 18 ҫын сразу. 3 старший лейтенант, пӗр прапорщик, 14 салтак. Афган вӑрҫи чылай ҫемьене пырса тивнӗ. Яшсемпе пӗрле хӗрсем те тискер вӑрҫа хутшӑннӑ. Наталья Максимова тухтӑр вӗсенчен пӗри пулнӑ. 2 ҫул ҫурӑ вӑл тискер вӑрҫӑра аманнисене сипленӗ. Вӑрҫӑран таврӑннисем иртнӗ кунсене асран кӑлармаҫҫӗ. Пӗр-пӗрне пулӑшас тӗллевпе кашни районпа хулара тенӗ пекех ветерансен пӗрлӗхӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Людмила Петрова та вӗсен ретӗнче тӑрать. Конечно, Афганистан ҫӗршывӗ вӑл нихҫан та чӗререн тухмасть. Афганистан ҫӗршывне эпӗ 24 ҫулта тухса кайнӑ. Чи малтанах мана медсестрой ячӗҫ, но эпӗ ҫитнӗ, эп пулнӑ воинский частьре медсанчасть строить кӑна тунӑ пирки мана автомобильный склада ячӗҫ. Ун чухне колоннӑсем техника пырса илетчӗҫ. Колонна ларать пӗр икшер машин КАМАЗ. Пӑхап Чӑваши тесе ҫырнӑ. Салтаксем лараҫҫӗ халӗ кӗтсе грузить тӑвасса. Кам кунта Чӑваши КАМАЗ водителӗ теп. Патровский Юра Пятаков калать, эпӗ тет, чӑвашла пӗлетӗн те, пӗлеп тет. Вот паянхи кун та праздниксенче пӗр-пӗрне яланах поздравлять тӑватпӑр. Хӑйсен тивӗҫне чыслӑн пурнӑҫланӑ кашни салтак паян ҫитӗнекен ӑрӑва ырӑ тӗслӗх кӑтартать. Патриотизмла воспитани пама вӗрентӳ учрежденийӗсене, вулавӑшсене, музейсене тӑтӑшах ҫитсе уҫӑ калаҫусемпе куравсем йӗркеленӗ ҫӗре хутшӑнать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ирытков. Элӗк тӑрӑхӗнчен Афган вӑрҫине 153 ҫын хутшӑннӑ. Вӗсен шутӗнче Ишпарайкӑра ҫуралса ӳснӗ Олег Прокопьев та. Вӑл 1984 ҫулта ют ҫӗр ҫинче куҫне хупнӑ. Аслӑ сержант мотострелоксен командирӗ пулнӑ. Пурӗ 23 ҫапӑҫӑва кӗнӗ. Вунӑ ҫула яхӑн хаярӑн ҫапӑҫнӑ салтаксем чӑннипех те пысӑк чыса тивӗҫ. Элӗксем те ҫулсерен пӗрле пуҫтарӑнса ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе чыслӑн пурнӑҫланӑ ентешсене тав тӑваҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӑрҫӑра пуҫ хунӑ юлташӗсене аса илеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне иртнӗ ҫулхи ӗҫсене пӗтӗмлетсе умри тӗллевсене палӑртаҫҫӗ. Шкулсене ҫитсе ачасемпе тӗлпулусем ирттересси те вӗсен ҫирӗп йӑли. Мӗн тӑвать-ха пирӗн организаци? Ҫак организаци ӗнтӗ пирӗн вӑл питӗ ҫавӑн пек ҫитӗнекен ӑрӑва патриотизмла воспитани парас енӗпе пысӑк ӗҫсем туса ирттеретпӗр эпир кашни ҫулах. Ҫак месячник пулать пирӗн 23 февраль умӗн пӗр уйӑх хушши. Шкулсене ҫитме тӑрӑшатпӑр пире чӗнсен. Вот ҫавӑн пекех пирӗн пур ҫак Афганистан ҫӗрӗ ҫинче вилнӗ Олег Прокопьев, пуҫне хунӑ Олег Прокопьев. Ун ӗнтӗ вилтӑпри ҫинче кашни ҫулсеренех ҫӳретпӗр эпир. Вӗрентӳ учрежденисене ҫитсе воин-интернационалистсем ачасене ҫӗршыва юратма вӗрентеҫҫӗ. Ачасем те паттӑрсем умӗнче парӑмра юлмарӗҫ, хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарма тӑрӑшрӗҫ. 200 яхӑн ҫамрӑк ҫак канмалли кунсенче наци вулавӑшӗнче пуҫтарӑнчӗ. Тӑван чӗлхе кунӗ умӗн кунта чӑваш ҫамрӑкӗсен регионсем шайӗнчи пӗрремӗш форумӗ иртрӗ. Чӑвашлӑхпа кӑсӑкланакан тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакан хастарсем ҫавра сӗтелсемпе ӑсталӑх класӗсенче хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа кӑтартрӗҫ, ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхӗсене те уҫса пачӗҫ. Хаҫат, радио, телевидени ӗҫченӗсем, спортсменсемпе ҫул ҫӳревҫӗсем, композиторсем, эстрада юрӑҫисем, дизайнерсем, усламҫӑсем, интернет уҫлӑхне тӑван чӗлхепе калаҫтаракансем. Пӗр сӑмахпа каласан, чӑваш тӗнчинче палӑрнӑ хастар ҫамрӑксем. Вӗсем пурте кунсерен халӑх еткерлӗхне упраса ӑна малалла аталантарас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫалхи форумӑн ӗнтӗ тӗллевӗ вӑл пур чӑваш ҫамрӑкӗсене те мар, Чӑваш Республикинчи ҫамрӑксене пӗрлештересси ӗнтӗ, вӗсене пӗр-пӗринпе паллаштарасси, пӗр чӗлхе вӗсем тупчӑр пӗр-пӗринпе, тен, ҫӗнӗ шухӑшсем ҫуралаҫҫӗ те. 25 лапам ӗҫлет, ҫав лапам ертӳҫисем, йӗркелекенсем, вӗсем пурнӑҫра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ ҫамрӑксем. Вӗсем ҫак ҫитӗнӳсене мӗнле тунӑ, мӗнле вӑрттӑнлӑхсем пур, ҫавна уҫса параҫҫӗ. Форумра шкулта вӗренекенсене те, чӑвашлӑх туйӑмлӗ 35 ҫулчченхи ҫамрӑксене те чылай курма май килчӗ. Вӗсем валли пурӗ 25 лапам ӗҫлерӗ, ыйтусем вара чылай пулчӗҫ. Журналиста мӗнле вӑл алӑк урати урлӑ каҫать, ун ҫине-ҫине ыйту ҫуралать. Кам, мӗскер, мӗн тума, хӑҫан? Чи кирлӗ тӑватӑ ыйту. Ку пӳлӗме пуҫтарӑннисем тележурналистикӑн вӑрттӑнлӑхӗсем пирки ытларах пӗлме пултарчӗҫ. Интервью илме епле хатӗрленмелле, телекамера умӗнче мӗнле тытмалла, сӑмах калама пуҫличчен сасса мӗнле уҫмалла. Чӑваш Ен наци телекуравӗнче тӑрӑшакан Мальвина Петрова корреспондент пӗтӗмпех ӑнлантарса пама тӑрӑшрӗ. Эпӗ хам журналист пулнӑран мана ҫак секци питӗ интереслӗ пек туйӑнчӗ. Чӑнах та Мальвинӑна итлеме питӗ интереслӗ, ыйтусем те ҫуралаҫҫӗ. Эпӗ Куславкка районӗнчен килнӗ. Ҫак форум ҫинчен эпӗ интернетра кӑрлач уйӑхӗнче пӗлтӗм. Манӑн ҫак форум ҫинчен пӗлсенех питӗ ҫӗнӗ ыйтусем ҫуралчӗҫ. Эпӗ вара Ҫамрӑксен хаҫачӗн редакторӗ патне ҫыру ҫырса ятӑм. Чӑваш эрешӗллӗ ҫи-пуҫ ҫӗлекенсем те, капӑрлӑх ӑсталакансем те хӑйсен ӗҫӗпе паллаштарчӗҫ. Кӗнекепе туслисене, вулама кӑмӑллакансене хӑй тавра Варкӑш литература клубӗн ертӳҫи Ольга Тимофеева пуҫтарчӗ. Варкӑш литература клубӗ пирӗн 2017-мӗш ҫулхи юпа уйӑхӗн 26-мӗшӗнче йӗркеленчӗ. Ун чухне унӑн ячӗ те ҫукчӗ-ха, пуласлӑхӗ те паллӑ марччӗ, тымар ярайӗ-ши, тен, икӗ тӗлпулупах пӑчланса ларӗ. Ҫӳрекенсем пулчӗҫ, кӑсӑкланакансем пур, ҫавӑнпа та эпир тӗрӗс ҫулпах пыратпӑр тесе шутлатӑп. Варкӑш литература клубӗн ларӑвӗсем уйӑхра пӗрре иртеҫҫӗ. Унта ҫӳрекенсен йышӗ тӗрлӗрен, хӑш чухне пилӗк-ултӑ ҫын килет, тепӗр чухне вара ларма-тӑма вырӑн та ҫук. Хамӑр тӑрӑхран ҫеҫ мар, юнашар регионсенчи ҫамрӑксем те форума килсе ҫитрӗҫ. Акӑ, тӗслӗхрен, Тутарстанри чӑваш ҫамрӑкӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Артем Носков харпӑр эффективлӑхӗ пирки вӑйӑ урлӑ ӑнлантарса пачӗ. Эпир хамӑрӑн хастарсемпе пуҫтарӑнса 15 ҫын килтӗмӗр Шупашкара. Пурте уйӑх каяллах кӗтетпӗр ӗнтӗ, тахҫантанпах кӗтетпӗр. Илтнӗ форум пуласси пирки хатӗрленетпӗр пурте. Пирӗн юхӑм чӑваш пӗрремӗш хутчен хам чӑваш пулнине манас мар тесе кирлӗ. Чӑвашсем ют хулана инҫе ҫӗре куҫса кайсассӑн тӗпех вырӑсла калаҫаҫҫӗ. А кунта чӑвашсене кураҫҫӗ те вӗсен чӗрисем ҫемҫелеҫҫӗ, вӗсем вара ҫапла пирӗн пата килеҫҫӗ те чӑвашла калаҫатпӑр. Ҫавӑн пек пӗр-пӗринпе калаҫса эпир чӑвашлӑха манма памастпӑр. Ҫаплах шкул ачисемпе ӗҫлетпӗр. Тутарстан чӑвашӗсем те хамӑр тӑрӑхри чӑваш чунлӗ хӗрупраҫсемпе каччӑсем те ҫитес ҫул та пӗрле пуҫтарӑнма калаҫса татӑлчӗҫ. Килӗштерсе ӗҫлесен ҫеҫ ӑнӑҫу пуласса палӑртрӗҫ вӗсем. Усӑллӑ вӗренӳ ҫеҫ мар, кану программи те аван пулчӗ форумра. Сцена ӑстисемпе пӗрле ҫӗнӗ юрӑ-кӗвве итлесе савӑннипе пӗрлех вӗсене шӑрантарма та вӗренчӗҫ ҫамрӑксем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Иритков. Республикӑра хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхӗ пырать. Унпа килӗшӳллӗн вӗренекенсем ҫар ӑсталӑхӗпе паллашаҫҫӗ, вӑй-халне тӗрӗслеҫҫӗ, ветерансемпе тӗл пулаҫҫӗ. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче ҫамрӑк армеецсен пӗлӗвӗпе хастарлӑхне хакларӗҫ. Здравствуйте, армейцы! Здравствуй, товарищ полковник! Поздравляю вас с Днем Защитника Отечества! Ура! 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 Командирӑн ертсе пыраслӑхӗ мӗнле шайра? Ҫар ӑсталӑхне вӗренекенсем мӗнле тумланнӑ-ха? Ҫаксене йӑлтах тишкереҫҫӗ тӳресем. Ачасем пӗр йӗрпе утма пӗлнине, йышпа юрӑ шӑрантарнине те пӑхаҫҫӗ вӗсем. Ҫулсерен массӑлла хӳтӗлев уйӑхлӑхне халалласа пирӗн ҫакӑн пек мероприяти иртет. Паянхи кун хулари чи вӑйлӑ 10 команда хутшӑнать. Вӗсем паян тӗрлӗрен чӑрмава пӑхӑнтараҫҫӗ. Чӑрмавӗсем вара пайтах. Стройпа утнӑсӑр пуҫне ачасен пӑшала хӑвӑрт салатса пухма пӗлмелле. Тӗл пени те командӑна ҫӗнтерме пулӑшать. Пулас салтаксен Раҫҫей ҫар историне хут ҫинче сӑнарламалла. Эпир ку конкурса нумай хатӗрленнӗ, пирӗн пулнӑ йӑнӑшсем юрӑ юрланӑ чух ҫакӑ пӗр ҫыннӑн йӑнӑшӗнче мар, веҫех взводӑн. Мӗншӗн тесен пӗри пуриншӗн, пурте пӗришӗн. Ачасем пурте вӑйлӑ та пӗр шухӑшлӑ пулсан ҫеҫ ҫитӗнӳ тума пултарнине 40-мӗш шкулта ҫамрӑк армеецсене хатӗрлекен Александр Захаров та палӑртать. Вӑл пулас салтаксене 5-мӗш ҫул ҫар вӑрттӑнлӑхӗпе паллаштарать. Малти вырӑнсене тухатпӑр, хулара анчах мар, республика шайӗнче, Раҫҫей шайӗнче. Коновалов Павел, вӑл чӑнах та пӑшалпа лайӑх перет. Капралов Кирилл ҫавӑн пекех пӑшалпа лайӑх перет. Фомина Яна тӗрлӗ енӗпе те вӑл ӑмӑртма пултарать. Васильев Миша пирӗн командир вӑл. Команда вӑл чӑннипех те пӗр шайра пулмалла пур ӗнтӗ. Пӗр шайра пулнӑ чухне анчах лайӑх результатсем кӑтартма пулать. Йӗркелӳҫӗсем хӳтӗлевпе спорт ӑмӑртӑвӗсен уйӑхлӑхне ачасем лайӑх хатӗрленнине палӑртаҫҫӗ. Мы показали сплоченность команды. У кого-то она очень хорошая, но у кого-то бывают и ошибки. Но самое главное показали, что вы можете идти плечом к плечу, погон к погону и достигать определенных целей. Пур чӑрмава та парӑнтарса 40-мӗш шкулти ҫамрӑк салтаксем пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене иккӗмӗш тата 37-мӗш шкулсем пайларӗҫ. Хӳтӗлевпе спорт тупӑшӑвӗсен уйӑхлӑхӗ ку эрнере кӗҫнерникун вӗҫленет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев, Валерий Резюков. Муркашсем район йӗркеленнӗренпе 75 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Ҫавра ҫула вӗсем ҫитӗнӳсемпе кӗтсе илчӗҫ. Раҫҫей шайӗнче иртекен конкурссене хутшӑнса пӗрре мар лайӑххисен шутне кӗнӗ вӗсем. Инвестици проекчӗсене хута ярас енӗпе те Муркашсем малтисен ретӗнче. Муркаш район ертӳлӗхӗ предприятисене аталантарас, инвестицисене явӑҫтарас, пӗчӗк тата вӑтам бизнеса вӑй илме пулӑшас енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлет. Ҫакӑ пӗтӗмпех бюджетӑн тупӑш пайне йӗркелемелли тӗп ҫӑлкуҫ пулнине ӑнланаҫҫӗ кунта. Ахальтен мар хыснан тупӑш пайӗ пӗлтӗр виҫӗм ҫулхинчен 11% ӳснӗ. Муркаш ял нихҫан та кайти тӗнче пулман, пулмасть те. Мӗншӗн тесен пирӗн патра питӗ маттур халӑх пурӑнать. Паянхи кун те 2018-мӗш ҫул итогсене пӗтӗмлетрӗмӗр эпир пӗтӗмӗшле. Япӑх мар ӗҫлесе пырать пӗтӗмӗшле предприятисем, промышленный предприятисем, ял хуҫалӑх предприятисем те. Промышленный предприятисене каласан ҫак Сеспель, Шупашкар хулинчи Сеспель предприятине каламалла ӗнтӗ вӑл пӗлтӗрхи ҫул ҫӗнӗ производство хута ячӗ. Ҫавӑнпа та хӑйӗн туса илме продукци туса илессине хӑпартма пултарчӗ тата ытти предприятисем те япӑх мар аталанса пыраҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗпе илсессӗн те пирӗн уйрӑмах каласа парасшӑн та пысӑк предприяти вӑл чӑх-чӑх фабрики. Пӗлтӗрхи ҫул кӗркунне вӑл 50 ҫул тултарчӗ хӑйне туса хунӑран вара 50 ҫул. Но ҫак юлашки 5 ҫул хушшинче продукци туса илессине 2 хут хӑпартма пултарчӗ вӑл. Муркаш районӗнче 16 ял тӑрӑхӗ. Вӗсенче 32 пин ытла ҫын пурӑнать. Сергей Хрусталев 2001 ҫултанпа пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлет. Тӑрӑшуллӑ та яваплӑскер пӗрре мар хисеп хутне тивӗҫнӗ. Хальхинче ӑна республика Пуҫлӑхӗн Тав ҫырӑвне парса чысларӗҫ. Эп коммунальнӑй хуҫалӑхра 18 ҫула яхӑн ӗҫлетӗп. Кунта эпӗ электромонтер пулса ӗҫлетӗп. Электричество халӑха парса тӑратпӑр. Ку парнее эп илнӗшӗн питӗ савӑнтӑм. Малалла та ҫавнашкалех тӑрӑшса ӗҫлес шухӑш пур. Пирӗн районта питӗ ӗҫчен ҫынсем нумай. Ял хуҫалӑхӗнче те маттуррисем нумай, вӗрентӳ енӗпе те маттуррисем нумай мала тухаҫҫӗ. Ӗҫ-хӗлсенче хӑйсене чапа кӑлараканнисем пит нумай. Вӗсен ячӗсене, паллах, каласа пӗтерместӗн. Ӗҫ-хӗл вӗсен питӗ аван пырать. Муркашсем культура тытӑмне те ҫанӑ тавӑрса аталантараҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче иртнӗ савӑнӑҫлӑ уяв ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Кунта пурӑнакансен пултарулӑхӗ иксӗлми пулнине хӑнасем те палӑртрӗҫ. Уява килнисен тунсӑхлама вӑхӑт пулмарӗ. Пӗрисем сцена ҫинче мӗн пулса иртнипе паллашрӗҫ пулсан, теприсем куравсемпе киленчӗҫ. Усламҫӑсем савӑнсах хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа пачӗҫ. Эпир Муркаш районне кӗрекен Ҫурлатри ялӗнчен те ҫак продукцие хатӗрлетпӗр. Уже ӗнтӗ эпир 19 ҫул ӗҫлетпӗр ҫак продукципе ӗнтӗ. Хамӑр продукцине тивӗҫтеретпӗр хамӑр районта, Етӗрне, Элӗк районӗнче, кӳршӗ республикӑра, Мари Эл республикинче ҫав тивӗҫтеретпӗр хамӑр продукцие. Выльӑх-чӗрлӗх сыснасем усраса ӗнтӗ продукци ҫавӑн пек колбасный цехра тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫакӑн пек тӗрлӗ колбасасем тӑватпӑр. Муркашсем район уявне ҫӳллӗ шайра паллӑ турӗҫ. Пурнӑҫ мӗнле пуласси йӑлтах хамӑртан килет. Ҫавӑнпа тӑван ҫӗре аталантарассишӗн малашне те пӗрле килӗшсе, несӗлӗмӗрсен авалтан пыракан ырӑ йӑли-йӗркине асра тытса малалла аталантарма калаҫса татӑлчӗҫ вӗсем. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.